Esa iri yatsohandza yarilawe, zinu piya tsi bure, bali ngeno wandru wahe, ine faida, yatsa, hau, yaritunde ridjuwe. Dunga, dunga udjuwe ezidjiriyo harumwa entsi ya Komori, pvwadzima na Ortega Live. Kuzidjo kaya zitsidjo hambwa, kuzidjo ka sirini zitsidjo ka dhwahir. Ortega Live, taarifa habari. Watukufu ikao ngamdungao wo nkade wa matangazo wahe Ortega Live, ngarimnikaoni ye taarifa habari yahatru yahe masihu yahe yaho wainu, iwafikiu mwezi ndraru yaho mwezi wa desambru, mwaha 2020, nde taarifa habari yahe shikao sha mandzishi shaho nkade wa matangazo Ortega Live rangu dahunu Moroni. Hunu Moroni ngasina saa 4 za masihu na dakika 20, wakati ikao ngarimnikaoni ye taarifa habari yahatru, hauonesa ukaya le joto ngilo ha windji harumwa mdji wa yezi wa Moroni. Ngaribuwao ye taarifa habari yahatru, hauonesa ukaya rais mzamani wahe le baraza la mawakala, dhwamana mhuu wahe wo nkade wa matangazo ne radio Haiba FM, Said Abdallah Mshangama, hadjitamka holiho nde majadiliano ya matangazo yafanyiwa ni Docteur Anisi Shamsudini, gouverneur wahe le siwa la Ndzuwani, harumwa omva uhalikianao ne siasa ivumiao ye ntsi ye makati ya mwiso yanu. Said Ahmed Abdallah Mshangama hafanya matalazuzu na hufanya tabwithi husoni mwa ye hutuba ikao iteke, husoni mwa ye mahadisi ikao Anisi Shamsudini hayakubalia watrangazadji wahe ntsi yahatru, narimwishiliye. Ukaya hata utahadharisha emhuu wahe daula bwana Azali, Rais Azali, ukaya zinu ngazidjo ya risasi. Awo, na awo le gazeti landziha zindji zaidi. Pvanu wasaya Al-Watwan yo ndila sirikali. Ha ufupi, bwana Anisi Shamsudini hamba ukaya e sharia mshindzi kashitsufai. Karaha karidjaparisa sharia mshindzi sha ukinaza. Unu ndziro. Na wakamba ukaya yeye, uliho ndo uchaguzi wa maha 2021, djamani, namna wambao, yo katsudjinganya emana wabadiliha sharia mshindzi ndo wa 2021, wafanya ukaya bo Rais Azali yalawe mwaha 2024, 2024. Sha abo djamaa ka djamaa nungu, mana mboka ishile sharia mshindzi kashitsi shema. Abo sho badiliwa. Enga sho badiliwa mwana. Abo, haisa hata ni putu. Au haisa hamba ukaya, mana ni putu ngilo. Karitsulia. Amba ndrongoo za pvili tsena. Makini, anu bwana Ali Shamsuddin yudjulihana, ukaya ye mndru mustaarabu, ye mndru mwendza subira, ye mndru mwendza akili, ye mndru mwendza makri za kisiasa, ye mndru udjuwa sho atsahao, na ye udjuwa eka ngena nvuu hau katsina nvuu. Dini, woko, zo, za ufikiri. Ukaya katsu amini sharia, handiso kana taraddud ni sharia. Haini, ndo uhusu Rais Sambi. Ngaridjuwa ukaya bwana Ali Shamsi haka mkaribu wa Sambi halisi, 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 halisi. Halisi. Bwana Shamsidini, hoyi ndanu kana le goba la Sambi wakati. Ani de protocole, de msasiri, de mwendza zeno ngozo ntsi pia. Hadja, zo udjiri harumwa siasa, wafarikiana, hau ndi hawadzima, ho muda unu ndena Rais Azali. Bwana Ali Shamsidini ngwambo ukaya ika ulazimu kabla omwezi unu udjahisa, kabla omwaha udjahisa, unu ndo mwezi wa mwiso wa décembre. Ike Rais mzamani Sambi hahukumulwa. Labeka. Ewa. Na mpaka ndapvo, bwana Shamsidini haka makini kadjo djitamka hakuu uhusu bwana Sambi, haka udaza. Ye henda. Ngarendeleo ne taarifa habari yahatru na hunu. Ngaridjonesa ukaya zitrendwa za kiupeo ngizo djumwa ufanyiwa baadhwi za malaho ya sirikali, ngapvo shafanyiwa tsi hali pvanu harumwa lesiwa la Mwali. Le suala linu ye procureur wahe jamhuri hadjitamka ili wonesa ukaya tabuhithi zisa zibulwa, ili wandru ikao ngwatuhumlwao ikao wafanya shitrendwa shinu, ili wagamatiwa, hau wadjuwe opvenufu wahe shitrendwa shinu. Almuradi ye procureur hadjibu ye masuala yaho watrangazadji na rimwishiliye. Ngapvo baadhwi za biens publics ikao ngazifanyao objet ya ukaya ngazitrilwao mndro. Hau wapvandjindjiyao mndro. Donc, à commencer par le trésor, ikao ngeri ngo wakati mwindji, effectivement, pvabulwa enquête, enquête à l'époque inikiwa juge d'instruction, yo ngiyo na cabinet d'instruction, ikao wamfikiri ze conclusions zalawa ne juge et dossier communiqué ces derniers temps. Et dossier ya BFC, ngamdjuwa ukaya pvo zadjiri, pvabulwa enquête, bien sûr, ngazidjuwao, ika préliminaire, ridjaribu information judiciaire, rika hakimu, mndru adjina itsodo lanikwa ila, pva ordonné wa expertise. Ili d'abord ndo tsodjuwa origine. Sha mfikiri omwaha wa 2019, harumwa yantsi yo tsi évolué. Haubaki harumwa omva uhalikianao ne siasa, Docteur Hamidou Karihila, yaka mwandzishi jimla wahe janibu ya siasa ya CRC, mwandzishi daula yakadhwaminishiwa ulemengu wa shiarabu iho wizara yahe ze habari zo pvondze, baada ndo mtumbuzano wahe ne sirikali ya Komoro, harumwa emaha inu hadjitria ndani ili upanga shiyo ikao ngashibaliyao ye maesha hahe. Hulawana na wandru ikao ngwatuhumu ya uka eshiyo shinu ngashibaliyao swifa zindrwadjina za ndrongoo za kisiasa, ama yo tsi lo upande wa Docteur Hamidou Karihila, yaonesa uka baada ngena wakati haka ufanya shiyo shinu ili udjudjumbuza mbapvi ye maesha yahe yapvitsa harumwa uhayati wahahe, badala ya hundjia harumwa shiyo sha uhamba ndrongoo zihalikianao na siasa. Docteur Hamidou Karihila hadjibu baadhwi za masuala zahe Ortega Live. Zinu wanadamu, rowa shirenga hapvo shika upande wa kistaarabu, rowa shipolitize wa unaoka badela siasa, au wa unaoka hama ula mposheo wa wanu, isho tsi shiyo sha udeya mndru, no shiyo shamba ze kweli zahe maesha yahangu. Wapvo nge, ko mndru subiri yaone ze réaction zaho wandru, yo nde aula raha no kantsi tsena neleze namna ya heshiya. Sha madama mdja mni Msamba mni isongo, umrendedje, sha ita, madama tsidja pvanu, amba kutsuro, amba djo huzisa, na huziswa zindru ati, ronge yo ndziro, hotso amba ukaya, mnola hadja, pvangu ntsukubali zo nyinyi mwandzo mnuzise, ronge, sama wata, yani, mshukuliyoni, ronge ngamdjo linda ze questions za. Ngarendeleao ne taarifa habari inu na omuda unu ngaripvauso harumwa le suala la utamaduni ye mashindano yatsanganyao ushababi, waelewao ze hazi za swanaa ye aina aina ya mzinu, na hazi zindji za kitamaduni, ye mashindano ikao yatayarishiwa ne le daho la ORTC, yadungu ngaendeleao na pvandri zambao le bakia la pvili lihisa litsaulwa wadjoka hwenda harumwa zinu ambao huitième de finale, ili wende watsahe zehele za hushindana harumwa e mashindano yanu, mashindano ikao ngapvirao harumwa e télévision ya twaifa. Na baada nde mashindano yanu yahisa yandjia ndziani, baadhwi za janibu hau makandida ikao waka warenge funvu harumwa e mashindano yanu, kwadjatsungulwa no madhwamana ikao, yani nde majury, ikao ndo waendesao ye mashindano yanu. Na ye Ortega Live wakusudia humtriniyani raai za ho wandru ikao kwadjatsungulwa wende harumwa e mashindano yanu, na rishiliye izo wazitekeleza. Ihazi yahatru ihana ndrongoo za ze fruits, yurenga ze fruits, rizi transformer, rizi conserver. Mashababi ikao, kila mtru ana barnamaji yahe, ana fikira ya hudjendresa, rangu. Ndani ye jukumu, karina hapvo kana rijue na yao rijue ndro. Sha, ndana ridjo amba ye jukumu ririyawo ye majury. Ukana rasire majury basi na faute. Uke majury, waka pvala waka kado hamba sha kwadjama mze faute ukao. Ndeza kaka, ngapvanu nge bido mwe ndrongoo kadha, au mwenyeze ndrongoo kadha, sha mwatsungo usake. Mwatsungo wa mkana nyinyi kamtatwaliya. Uka nyinyi nasi hata mdjo waka katatwaliya. Sha kwatsu bukana mfanya faute kadha, ndo mwisha maudu mtsiredjeze. Ndende ni amwado ridjo ipviri he majury. Lafu kwezi, amtso djitahidi wana amo ka wahundru, basi karidjo nde batira pvira, sha mdjo nika djitahidi. Wana amo ka ndo wapara harumwa ye 50 personnes wakatsaha 30 washinda warengwa, mwa encourager, weza sawa ridi wang'unde, nana si pvatsu karina décourager, atsudjo ndo hudja enu usiku, enu usiku, enjuru ngaridjo shinda. Handani ndo so usana nihimide Mungu, ukana ye bwana kedjaka nyangu, ye twamari ndariho hwa Mungu, ukana zinu woka zidjaka nyangu, yo nde mana pvokao ye furaha pvahangiyo yindji, pvapvo kana zinu ngoyo, rirengwa à la volée, rizifanye he namna pvoko ndo kiasi rashinda, na tilo harumwa 30, ngamzidu himida Mungu, nomba Mungu kamdjo zidjitahidi djumwa pvanu. Mamkubali ye fikira pvoko ndo yafanyiwa, yaho utsanganya oze nyujuzi zilo Komori, ukana Komori si wandru rilo na ndrongoo zindji, halafu idjerenge bahati inu, wandru watsanganya pia, hene mndru nguoneso lo ujuzi wahahe, tafauti na zirwa djina waka harumwa ujuzi udzima, waka usaidia wandru, sha harumwa wandru pvoko ngwao harumwa janibu ndzima, sheni djotsi na zijanibu pia, pvo hene mndru akadjishinda djitahidi, apvo ngarishukuriao baba watsongeza ula shababi wa Komori, wadjoka ndo ziduka na ntsabuho, apvo mimi ngamzidu utosa na usaluer ye ORTC ukana ye idée, vraiment mimi tsiplaniyo, be sha ngandjahundra, sha tsi amini ukana wendji na wendji wadjulwa, hasibabu nde événement inu, djapvo kana mimi tsifanya sila mwanadamu wanidjua, sha ngambona djarumwa événement inu, ngamdjoka uzidu udjula, au ngamzidu udjula, hasibabu nde événement inu. Ula shababi mo mdjini Mbeni ya Mahame udjulwa ha le dzina la Mimu ikao ye slam yahe yotsuandisa ha mimu hata ikaza kifu ha mimu, mnaidjana ikao ngena ujuzi kabisa wa utsabusa wa ulime wahahe na hupanga makalima. Ye Chambre de Commerce wapanga msomo ili hutayarisha mashababi wadjuwe ye namna ya hufanya hazi za uhalikianao, ye namna ya uhifadhwi zinu fruits wandru hamba conservation, ne namna ya huzipanga ili ze fruits zinu zikene faida, fruits ikao zinu nde zibaliao ye ankiba yahe ntsi, holiho zinu nde zifanyao ze jus, ngazifanyao ze boissons, na ndrongoo zindji za saya ikao wo Komori ngwaziwagizao pvondze, na mashababi wanu, eka watimize misomo yahao wahundrana ne ze mali za ladhimu, ndo idjo waruhusu wabuwe wana luzi, ili wadoshinda we conserver ze fruits zinu zitsimenyehe. Na rishiliye ushahidi wahe madhwamana ikao ndo wapangao ushababi unu. Ihazi yahatru ihana ndrongoo za wa ze fruits, yurenga ze fruits, rizi transformer, rizi conserver. Ngeri ufanya ze glaces zahatru. Sa mi na wana mabru kafanya ze hazi izo. E accompagnement wanu ngiyo muhimu, surtout sisi lo ma novices harumwa ye domaine inu, parce que rindji harumwa ye domaine, ngasi wanashe haku, wandru wa mada wanu ngwa accompagner non seulement harumwa ye élaboration ye projet, ye business plan, ngapvo soutien na ye développement personnel, parce que nous sommes comme d'abord société, c'est vrai, et société hangu sha ngamina besoin accompagner harumwa ze décision, et leadership, et développement personnel wa mi rangu, ne madhwamana walo ya, walo wafanya hazi, upande wa he, ye prise de parole, comment s'adresser harumwa wandru hazi wahatru, harumwa ye mikontsa mada inu, mais surtout, surtout de bénéficier ze formation mada zinu. Parce que ngona ndrongoo zindji wabidi wa risome, surtout kanderi bwa ze projet, sha nge bidi wa accompagner, shideri waswila warandzo rende. Harumwa ye projet yahangu, tsalisa fanya ze activité, sha ini bakisha hindru shambwao accompagnement. Donc, hunu chambre de commerce ngwa proposer ze ndrongoo izo zontsi pia, isho nde shani pousser sha ukaya nidje hunu nifanye ze formation. Msomo ukusudiwao warumishi waheze lapitali za mabavu, yaani waparo agents de santé communautaire, na omsomo unu nguendeleao ha niaba ya uka warumishi waheze lapitali zinu washinde wakingiye mihima yaho wakazi walo ho midjini kabla ya uwaswili harumwa ze lapitali nkuu, na ndo uwahashirisha inamna ladhimu wana warumie matsantso, inamna ya urumia imalalao, ili hutawa mabwade mbali na mbali. Narishiliye madhwamana ikao, madhwamana wahe idara yahe swiha ya Ngazidja, izo watekeleza baada ndo mtundziani waho msomo unu. Ni mashababi ikao, kila mtru ana barnamaji yahe na fikira ya hudjendresa, rangu walo harumwa tsatsu ngezi nkuhu. Ngiyo hama beshele yao wendji, mana inu kampanyi rafanya ngasina maha mindji, sisi ngasina ndrongoo za rifanya maha mine, maha mitsanu, harumwa yentsi, kampanyi inu. Donc, yapvo leo, wendji wapvo wandru ikao rifanya hazi ndasi na maodo amba de ma agent de santé communautaire, ikao usaidia ununu he le bavu. Donc, wao kwatsi wadjeni, washashi ikao ndo walo yapvo ikao kwadja shinda wazwelana. Na ila misomo ikao ngarifanyao, sha alhamdulillah, tsi rambwa kwa wendji, washinda warambua, e muhimu waringa pvanu swala. Ngaromba Mungu zipvire, mana iyo tsi ndo kaifila riezi bahi, sha harumwa mabade mendji, ikao sufanya harumwa ye zisiwa zahatru, e na dinga zidja itswe shuwe. Ngarina bose ndapvo ye kapitali ngiyo hunu, ustaarabu ngo mwindji wa Ngazidja, mana ustaarabu, ngapvo impact nkuu tsena yahusu yambwa udala ma jeux viens. Parce que ma jeux viens aujourd'hui haku harumwa she isiwa shatru sha Ngazidja, leo kanga wana mbaba, mdjomba, mwana mshe, et cetera. Humwambia ka pvanu Ngazidja ngarlesa malala yahusu wade kadha, utile. Ani, kwatsina raisonnement, utile ni malala ya Komori ya sumu ya malala ya ndrabo ya ani. Yo uje impact wakati windji, donc yo utsongeza Ngazidja, rende dingoni haku hosoni mwao wo ununu, donc zeno ngezo zontsi pia zi mélange. Sha ngaromba Mwenyezi Mungu, inshallah. Kaye safara leo inu ka Mwenyezi Mungu apvendze, Ngazidja yo wade unu uri. Yapvo ngaipasao nyi mlo manga mdwele waka Komori ngapvo matwabibu na wataalamu, yeka wamba malalao fulani naliwa hosoni mwa wakazi, mtsizie ukaya malalao yatsiliwa, hauka Komori ngapvo matwabibu waelewa ndrongoo ze hazi wafanyao. Ngamelawa ye taarifa habari yahatru no ha mwiso ngaridjo ukaya ye inspection ya bavu yahe ntsi, watsaha mkontsi haraka wahe mafundi wasomesao ye falsafa harumwa ze lycée nyambwao philosophie, ili utsaha mashawiri hosoni mwa baadhwi ya mihima ikao ngeremao omva unu. Narishiliye ushahidi. Ni mashababi ikao, kila mtru ana barnamaji yahe na fikira ya hudje. Zihazi za leo, ndo ukana ye Inspection Générale yahe Éducation Nationale, watsaha ya ukana ye mafundi wa philosophie wafanye mkontsi, ikao umuhimu wahao ndo nanu wahaundro ye barnamaji yahe philosophie, ye namna isomesiwao harumwa ye ntsi yahatru. Bo mngwa ipvandza hazi ya mandiyo kaidjadjodjuwa ifanyishihe, ika leo walo kwadjaona, ye mafundi ikao ndo walo pvantsi dju wafanya uhazi, rangu ngasina maha mindji ya uwazi. Ndo ndrongoo ya ndani. Ndrongoo ya pvili uhusu yawe ye hazi, ndo ukana ngaridjo rikentsi harumwa omnano uwo, ridjuwe uka matière fulani kanga isomesiwao, usomesiwa namnadje, chapitre fulani kanga isomesiwao, nga isomesiwao namnadje, nga irengo wakati hindrini, ngandzo makati hindrini, mnashoni leo yafanyisiwa ye devoir, yafanyisiwa ye exercice, ili mpermettre ya préparer composition, par-delà des examens, parce que ngamdjuao yaukana e philosophie uka isomesiwa wakati première na terminale. Iyo nde ze hazi zaripara hunu lycée ya Moroni leo, ridje rione, parce que ngeladhimu ye mafundi wa philo wafanye taratibu hata wawafikiane namna ye philosophie yaladhimu isomesiwa ha uwadzima. Hapvanda pvo rikaza ukifu ye taarifa habari yahatru yahe masihu ya leo, ikao mka pvwadzima na Omar Kizar harumwa ze la machine, Shaihan Ali, pvwadzima no msaada wa Mohamed Abdou Hassan Ortega rangu ndayiho Paris. Ngarombo Mwenyezi Mungu mdzima djeri na harumwa taarifa habari ya saa ngedjo ka nde masihu ya maudu kama upvendze, ahsanteni.